NAHOO TV በዩቲዩብ ቻናል ፕሮግራማችንን ይወዷቸዋልና ላይክ ለማድረግ ጥብቅ ቤተሰባችን ለመሆን ሰብስክራይብ የምትለዋን በተን ለመጫን ጊዜው አሁን ነው። እሺ ውድ ተመልካቾቻችን ዛሬ የሳውዝ ሱዳን አምባሳደር እዚህ አብሮን ለቃለ መጠይቅ ተገኝተዋል። አምባሳደር ጄምስ ሞርጋን አብሮን ናቸው። አብረን የምናደርገውን ቆይታ ተከታተሉን። አምባሳደር ይህን ቃለ መጠይቅ ለማድረግ ፈቃደኛ ስለሆኑ አመሰግናለሁ። እናም ራስዎትን ለተመልካቾቻችን እንዲያስተዋውቁ በትህትና ጠይቃለሁ። Thank you Betty from NAHOO TV. You are welcome to the resident. በጣም አመሰግናለሁ በዚህ በአዲስ አበባ ኢትዮጵያ በሚገኘው የሳውዝ ሱዳን አምባሳደር መለወስ ስለተገኘሽ። ስሜ አምባሳደር ጄምስ ሞርጋን ይባላል። በኢትዮጵያና በጅቡቲ የሳውዝ ሱዳን አምባሳደር ሲሆን በአፍሪካ ህብረት ቋሚና በኢጋድ የሳውዝ ሱዳን ተወካይ ነኝ። Also permanent representative of South Sudan to the African Union, IGAD and the United Nations Economic Commission for Africa. And you're welcome. Thank you. በአለም በእድሜ ትንሹ ከሆነው ሀገር ደቡብ ሱዳን እንደመምጣቱ እስኪ አዲስ የተመሰረተ ሀገርን መምራት ያለውን ጉዳትና ጥቅም ቢነግሩኝ። First of all, let me just say that in fact there are pros. No cons. መናገር የሚፈልገው ጥቅም እንጂ ጉዳት የለውም። ምክንያቱም ይሄ ሀገር ሊመሰረት የቻለው በደቡብ ሱዳን ህዝቦች ፍላጎት ነው። የደቡብ ሱዳን ነጻነት ብዙ መስዋዕትነት የተከፈለበትና ራሱን የቻለ ታሪክ ያለው ምናልባት በዚህ ቃለ መጠይቅ ወደ ኋላ ሄደን የነጻነት ታሪክ የምናይ ይሆናል። During the conversation in this interview, maybe we will revisit some of parts of the history of how the young nation became an independent. Yeah, that's my እውነት ነው። ከጥያቄዎች መካከል አንዱ የነጻነት ትግሉ ነው። እስኪ ይህ የነጻነት ትግል እንዴትና በምን ምክንያት እንደተጀመረ ቢነግሩኝ። Yes, the liberation movement in South Sudan in fact እንግዲህ ስለ ደቡብ ሱዳን የነጻነት እንቅስቃሴ ከማውራታችን በፊት አፍሪካ ለመጀመሪያ ጊዜ በደንበር የተከፋፈለችው በ1884 የበርሊን ኮንፈረንስ ነው። በዚህም መሰረት ደቡብ ሱዳን ከሱዳን ጋር በአንድ ላይ የተከለለች ሲሆን እንደ ኢሮፒያን አቆጣጠር በ1956 ሱዳን ከእንግሊዝ ነጻነት ባገኘችበት ወቅት እና ከዛም በፊት የደቡብ ሱዳን ህዝቦች የራሳቸውን ሀገር ለመመስረት ትግል ጀምረው ነበር። በሱዳን የተለያዩ የፖለቲካ ፓርቲዎች ከግብጽ ጋር ትግል እያደረጉ የነበረ ሲሆን ከነዚህም ውስጥ አንዱ የህብረቱ ቡድን ግብጽና ሱዳን አንድ የማድረግ ዓላማ ነበር። ነገር ግን ሌላ ኡማ የሚባል ፓርቲ በሱዳኑ የቀድሞ ጠቅላይ ሚኒስትር ሳዲቅ አልማኒ አባት ይመራ የነበረ ሲሆን ይህ ፓርቲ አብላጫ ድምጽ ለማግኘት ከደቡብ ሱዳን ምሁራን ጋር ሱዳን ከግብጽ ነጻ ለማውጣት ድርድር አድርገው ነበር። በዚህም ድርድር የደቡብ ሱዳን ድል ምን ሊሆን እንደሚችል ጠይቀው ነበር። ምክንያቱም የሱዳን ሰሜናዊ ክፍል ራሱን እስላማዊ የአረብ ግዛት ብሎ ለይቶ ነበር። ነገር ግን እኛ የደቡብ ሱዳናውያን ክርስቲያን በመሆናችን ከነዚህ እስላማዊ መንግስት ጋር ልንስማማ እና ልንኖር የምንችለው ስንል ይጠይቃል። Which was led by the father of the current former Prime Minister Sadiq al-Mahdi. That party was calling for the Sudan for the Sudanese. So in order for the Umma party to get support, it has to make a alliance with the South Sudanese elite that let us get South. እነሱም ሱዳን ፌደራላዊ ሀገር እንደምትሆንና ደቡብ ሱዳንም በሱዳን መንግስት ስር ሆነው በራሳቸው የሚያስተዳድሩበት ስርዓት እንደሚመሰረት ቃል ገቡ። በዚህም ቃል መሰረት የደቡብ ሱዳን ህዝብ ለሱዳን ከግብጽ ነጻነት ድምጽ ሰጠች። The stakes for us, the people of South Sudan, given the fact that the north had already identified itself as an Islamic Arab state. We as Christians in the south, where are we going to fit in? The promise was that Sudan የኡማ ፓርቲ ምርጫውን ሊያሸንፍ ቻለ። ነገር ግን ምንም እንኳን የኡማ ፓርቲ የመጀመሪያውን የሱዳን መንግስት ቢመሰርትም የፌደራል ስርዓት ያለው መንግስት የመመስረት እቅዱን በመተው የእስልምና መንግስት መሰረተ። ለደቡብ ሱዳኖች የሰጠውን ቃል አጠፈ። would come within the framework of one united Sudan. So the people of South Sudan by then agreed to go for Sudan as an independent country. የደቡብ ሱዳን ህዝብ የደገፈው ፌደራላዊ ስርዓት መሰረታሉ በማለቱ እንደሆነና ለምን እንደማይመሰረት መጠየቅ ጀመሩ። የዚህ ጥያቄ መልስ ከወታደሩ ክፍል ነበር የተሰጠው። ምክንያቱም የተመረጠው ፓርቲ በወታደራዊ መፈንቅለ መንግስት በመገልበጡ መልስ ሊሰጥ አልቻለም። Now the people of South Sudan said the purpose of we supporting you, the Umma party, was that we could get our federal system in South Sudan.
But the response instead came from the military. The elected government was overthrown, and then the military took over. The first military coup in Sudan, and that was the year 1958. ይሄ በሱዳን የመጀመሪያው ወታደራዊ መንግስት ሲሆን እንደ ኢትዮጵያ አቆጣጠር በ1958 በጄኔራል ኢብራሂም አቡዲ የሚመራ ነበር። በዚህ የተነሳ የሱዳን ፓርላማ የተዘጋ ሲሆን የደቡብ ሱዳን ፖለቲከኞች መካተታቸውን የሚጠይቁበት ምንም መንገድ በማጣታቸው ሀገራቸውን ጥለው ተሰደዱ። ሀገር ውስጥ የቀሩት ደግሞ ታሰሩ። በዚህ ጊዜ ነበር የመጀመሪያው የደቡብ ሱዳን ነጻነት ትግል የተጀመረው። And that was the beginning of the formation of the first movement that was calling now for the separation of South Sudan from Sudan. It has now taken a guerrilla warfare, and that was in 1963. And then it continued fighting underground movement until 1972, when the Ethiopian emperor Haile Selassie intervened by saying በመጀመሪያ ትግሉ የተጀመረው በ1963 በሽምቅ ውጊያ ነበር። ይህም ውጊያ እስከ 1972 ድረስ የዘለቀ ሲሆን በዚህም ዓመት የኢትዮጵያ ንጉሠ ነገሥት ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ በደቡብ ሱዳን ያለውን ውጊያ መቀጠል የለበትም ሲሉ ጣልቃ በመግባት ስምምነት እንዲፈረም በማድረግ ሱዳን ነጻነቷን ባገኘችበት ጊዜ ለደቡብ ሱዳን የገባችው ቃል ኪዳን እንድታከብርና ደቡብ ሱዳን ራስ ገዝ አስተዳደር እንድታገኝ በማድረግ ስምምነት ተፈረመ። and to make it govern itself within the framework of the United Sudan. That was the beginning. ይህ ስምምነት ለደቡብ ሱዳን ዛሬ ለደረሰበት ነጻነት መነሻ መንገድ የነበረ ሲሆን ስምምነቱ እስከ 1983 ድረስ ዘልቆ የሱዳን መንግስት ስምምነቱ ሌሎች የሱዳን ክልሎች ለተመሳሳይ ጥያቄ ያነሳሳል በማለት በድጋሚ በቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ምስክርነትና አስማሚነት የተፈረመውን ስምምነት ሻረው። From 1972 until 1983, the government in Sudan again said no. If South Sudan is going to continue as a territory or an autonomous region by itself, በሰዓቱ ኃይለ ሥላሴ በስልጣን ላይ አልነበሩም። በኢትዮጵያ የነበረው መንግስት በኮሎኔል በመንግስቱ ኃይለ ማርያም የሚመራው ወታደራዊ መንግስት ነበር። mediated, signed, witnessed by Emperor Haile Selassie. የወታደራዊ አዛዥ የነበሩት ጆን ጋራንግ እና የአሁኑ ደቡብ ሱዳን ፕሬዝዳንት የሆኑት ጄኔራል አልባኪር ማያርዲት የሱዳን መንግስት ስምምነቱን መሻራቸውን ተከትሎ ወደ ትግል ሜዳ የገቡ ሲሆን በዚህም ጊዜ የኮሎኔል መንግስቱ ድጋፍ ማግኘት ቻሉ። በሰዓቱ ወጣት ነበሩ። በተለይም በጦር መሳሪያ በመስጠት የሚረዳቸው ሲሆን በዚህም ጊዜ SPLM እና SPLA የተባሉት የነጻነት ታጋይ ቡድን ሊመሰረት ቻለ። So when they saw that Sudan government has abrogated the agreement which was mediated by Emperor Haile Selassie, so they took to the bush again to fight. And who did they find there? Mengistu was there for them. So this time በዚህም ጦርነት አብዛኛው በመንግስቱ በመታገዝ የደቡብ ሱዳን ክልሎች ነፃ ማውጣት የተቻለ ሲሆን እንደ ኢትዮጵያ አቆጣጠር በ1991 የኢትዮጵያ ህዝብ በመንግስቱ ላይ ተነሱ። became very strong with the support of Mengistu. Most of the parts of South Sudan were liberated by the forces that were under Dr. John Garang, deputized by General Salva Kiir. And the war continued in Sudan. ኮሎኔል መንግስቱም ስልጣናቸውን አጡ። በዚህ ምክንያት የደቡብ ሱዳን የነጻነት ትግል ችግር ውስጥ ወደቀ። የደቡብ ሱዳን ነጻነት እንቅስቃሴ የሆኑት SPLM እና SPLA በጣም ተዳከሙ። ሪክ ማሻር ይህንን የትግል ቡድን ለሁለት በመክፈል ከካርቱም መንግስት ጋር በመስማማት ከራሱ ህዝብ ጋር ትግል ገጠመ። Began to look very difficult. Mengistu was no more there. The South Sudanese SPLM, SPLA movement was weakened because of Riek Machar also splitted the movement. He joined the Khartoum government to fight against his own people, and that became very complicated. But I think it is good to conclude that part. The best thing now came when Meles Zenawi ነገሮች በጣም ተወሳሰቡ። ይህም ችግር መለስ ዜናዊ የጠቅላይ ሚኒስትር ስልጣናቸውን ሲይዙ ይሄንን ጉዳይ ችላ ማለት አልፈለጉም። እናም እንደ ንጉሱ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ ወይም እንደ ኮሎኔል መንግስቱ መሳሪያ በመድረብ ብቻ ሳይቆም የራሳቸውን የጦር አዛዦችና ወታደሮች ከደቡብ ሱዳን የነጻነት ታጋዮች ጋር አብረው እንዲዋጉ ወደ ደቡብ ሱዳን ላኩ። በዚህም የተነሳ ጦርነቱ ከአቅም በላይ ሲሆን የካርቱም መንግስት ወደ ሰላም ድርድር ለመምጣት ፈቃደኛ ሆነ። በዚህም ጊዜ 95% በላይ ደቡብ ሱዳን ነጻ ወጥቶ ነበር። የሰላም ድርድሩ
በናይሮቢ ተጀመረ። ምንም እንኳን መጀመሪያ አዲስ አበባ ላይ ለማድረግ ታስቦ የነበረ ቢሆን የካርቱም መንግስት ደስተኛ አልነበረ። ምክንያቱም የኢትዮጵያ መንግስት ከደቡብ ሱዳን ያደረገው እርዳታ ስለሆነ ወደዚህ ስምምነት ድርድር እንዲመጡ ያስገደዳቸው አዲስ አበባ ላይ መሆኑ አላስደስታቸውም። And even to involve the Ethiopian young men and women to fight on our side in order to force the Khartoum government to come to the agreement. Given that time now, Khartoum government decided now to give in because things became very difficult. Almost 95% of South Sudan was liberated. Now Khartoum decided to agree to talk to us. በናይሮቢ ሲካሄድ የነበረው የሰላም ድርድር እንደ ኢትዮጵያን አቆጣጠር እስከ 2005 ድረስ ዘልቆ በመጨረሻ ማጠቃለያ የሰላም ስምምነት ሰነዱ በሁለቱም ሀገራት መካከል ሊፈረም ቻለ። The peace talks started in Nairobi. The peace talks would have taken place in Addis Ababa, but because the Khartoum government was not happy that it was Ethiopia that made us very strong, so they could not like to come here. So the peace talks started in Nairobi and until 2005. በዚህም የሰላም ስምምነት መሰረት ደቡብ ሱዳን ከሱዳን በመገንጠል የራሷን መንግስት በራሷ የመወሰን መብት እና ነጻነት አገኘች። እንግዲህ ይሄ የረጅም ዘመን የነጻነት ትግል ያደረገችው ሀገር የሀገሪቷ የነጻነት አባት ወይም መስራች ብላ የምትቀበለው ማንን ነው? Well, because if you compare like the story of India, the Indians consider Gandhi as the father of the nation. Because it was Gandhi who የህንድን ታሪክ ተመልክተሽ ከሆነ ጋንዲ ነው የሀገራቸው የነጻነት አባት ብለው የሚጠሩት። ምክንያቱም ጋንዲ ነበር የነጻነት ንቅናቄውን የሚመሩት። ነገር ግን ወደ ደቡብ ሱዳን ስትመጭ ዶክተር ጆን ጋራንግን እንደ መስራች አባት ነው የምንቀበለው። ምክንያቱም ስምምነቱን የፈረመው እና ወደ ሰላም ስምምነቱ የመራን እሱ ነበር። He led us to get the right to self determination. Unfortunately, he did not witness the birth of the new nation. But he had been the founding father. እናም ደቡብ ሱዳን ነጻነት እንድታገኝ ብዙ ታግሏል። ነገር ግን ደቡብ ሱዳን ስትወለድ እና አዲስ ሀገር ሆና ስትመሰረት በህይወት መመልከት እንዳለመታደል ሆኖ አልታደልንም። ነገር ግን የትግላችን መስራችና መሪ በመሆኑ የሀገራችን መስራች አባት እንለዋለን። ደቡብ ሱዳን ነጻነቷን ስታገኝ ግን የደቡብ ሱዳን የነጻነትና የሀገሪቱ አባት ተብሎ የሚጠራው የደቡብ ሱዳን ፕሬዝዳንት ጄኔራል ሳልቫ ኪር ማርዲት ናቸው። ሀገሪቱ ነጻነትን ካገኘችበት ጊዜ ጀምሮ ለ6 ዓመታት የመሯት ስምምነቱን የሚለው የደቡብ ሱዳን ህዝቦች ከሱዳን ጋር የመጀመሪያው 6 ዓመት ሱዳን ያደረሰችባቸው በደል መካስ ከቻለ አብረው ለመቀጠል ነበር። ነገር ግን ከዚህ 6 ዓመት በኋላ የደቡብ ሱዳን ህዝብ አንድ ሱዳን ወይም የመገንጠልና ደቡብ ሱዳን እንደ ሀገር የመመስረት ምርጫ ለመምረጥ ተስማምተው ነበር። The grievances of the people of South Sudan, so that the people of South Sudan during the referendum can even vote for one Sudan. But the two things came to play. The Islamists in the north or in the northern Sudan insisted that no. ነገር ግን በሰሜን ሱዳን ያለው እስላማዊ መንግስት ምንም እንኳን ደቡብ ሱዳን ከሱዳን ጋር ለመቆየት ከመረጡ በእስልምና እና ሸሪዓ ህግ መተዳደር አለባቸው የሚል አቋም ያዙ። የደቡብ ሱዳን ህዝብ ደግሞ ይህን የእስልምናና የሸሪዓ ህግ በእኛ ላይ የሚተገበር ከሆነ ለአንድ ሱዳን ድምጽ አንሰጥም ሲሉ ወሰኑ። አንዲት ሱዳን ልንመርጥ የምንችለው ሁለቱም እስላምና ክርስቲያን በእኩል ሱዳናዊ ሆነው ሙስሊሙ አርብ ወደ መስጊድ ሲሄድ ክርስቲያኑ ደግሞ እሁድ ቤተክርስቲያን ሄዶ ሰኞ ዕለት ሁለቱም ወደ ስራ ገበታቸው የሚመለሱበት ስርዓት ካልተዘረጋ አንድ ሱዳንም አንመርጥም አሉ። ሱዳን ግን ሸሪዓ ህግ እንደሚቀጥል፣ ደቡብ ሱዳን ግን በራሷ ከሸሪዓ ህግ ውጭ መተዳደር ትችላለች የሚለው ውሳኔ አስተላለፉ። On Sundays, Christians can go to their churches, but on Monday we come to office as a Sudanese. That was our position. The Islamists say no. If you vote for one Sudan, the Islamic project will remain the same. The Sharia laws will remain the same in Sudan, but South Sudan can be exempted. So we felt that if South Sudan is exempted from the Sharia Islamic laws and the capital Khartoum, ለደቡብ ሱዳን ቢያን ግን ይህ ስምምነት መቀበል ራስን ሁለተኛ ዜግነት መቀበል እንደሆነ በማመን እንዲሁ የሰብአዊ መብታችን በሱዳን ህገ መንግስት እንዲከበር እንፈልጋለን። ይህ ስምምነት አሳልፎ መስጠት እንጂ ማስጠበቅ ባለመሆኑ የሱዳን አንድነት ለደቡብ ሱዳን የሚያቋቋ ምርጫ አልሆነ። በዚህ ውሳኔ በ2011 ሱዳን ነጻነቷን አገኘች።
But now that they wanted the Islam to rule the country, and they want the Sharia project or Islamic project to remain in place, so our people found that the unity of Sudan to us was no longer attractive. So the best way was for us to vote for the creation of the new nation, which is now the Republic of South Sudan. And we did that in January 2011, when South Sudan became an independent country. ሱዳን ነጻነቷን ካገኘች ጊዜ ጀምሮ ወደ 24 የሚጠጉ ኤምባሲዎችን በአጭር ጊዜ ውስጥ ለመክፈት ችላለች። የዲፕሎማሲ ግንኙነታችሁ ከጎረቤትና ሌሎች ሀገሮች ጋር ምን ይመስላል? Well, first of all, the diplomatic missions go based on our foreign policy. The foreign policy of South Sudan is, first of all, to protect the interests of the people of South Sudan and also to respect the የዲፕሎማሲያዊ ግንኙነታችን እንግዲህ የተመሰረተው በውጭ ጉዳይ ፖሊሲያችን ላይ ነው። ፖሊሲያችን ቅድሚያ የሚሰጠው የደቡብ ሱዳን ህዝቦችን ፍላጎት ማስቀደም እንዲሁም የሀገር ውስጥና የጎረቤት ሀገሮች ጉዳይ ላይ ትኩረት ይሰጣል። ደቡብ ሱዳን ጎረቤቶቿን የምታከብር ሀገር ስትሆን በጎረቤት ሀገሮች የውስጥ ጉዳይ ላይ ጣልቃ ገብነት የሌለው ግንኙነት ነው የምትከተለው። have a foreign policy which defines what is ours and what is for our neighbors, and the mutual interest that our neighbors get from us and what we also get from our neighbors. So we don't have a foreign policy that expresses a hostility from our neighbors and even beyond. We don't have that. We have a friendly foreign policy to all our friends, and we also give most of our due respect to our neighbors. በተጨማሪም የውጭ ጉዳይ ፖሊሲያችን የጎረቤት ሀገራት ከደቡብ ሱዳን ጋር ያላቸው የጋራ ጥቅም ላይ ይሰራል። በአጠቃላይ የደቡብ ሱዳን የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ ግጭቶችን ከጎረቤት ሀገራት ጋር እና ከዛም አልፎ ከሌሎች ሀገራት ጋር የሚያበረታታ ነው። So as now we are a country, the first thing is the reciprocity that we play with our neighbors. We have to respect them. For example, we open up South Sudan to be a best place for business for every neighboring country and those coming even from far. I will just say something little from the independent. ወዳጅነትን ከጎረቤት ሀገራት ጋር የሚያጎለብት ነው። ምክንያቱም ቅድም በነገርኩሽ ታሪክ መሰረት ደቡብ ሱዳን ዛሬ ላገኘችው ነጻነት ጎረቤት ሀገሮች ድጋፍ አድርገውልናል። Who had their businesses operating in South Sudan even before the independent. You know, there was an interim period of from 2005 up to 2011. South Sudan was one of the best. አሁን ደቡብ ሱዳን ሀገር እንደመሆኗ ከአጎራባች ሀገሮች ጋር የጋራ ልማትና መተባበር ላይ እየሰራን ሲሆን ደቡብ ሱዳን ለአጎራባች ሀገራት ዜጎች ተመራጭ የንግድ ቦታ እንድትሆን እየሰራ ነው። ከጎረቤት ሀገር ይሁን ከሩቅ የመጡ የውጭ ነጋዴዎች በ2011 ኢትዮጵያን አቆጣጠር ሆነ ከዛ በፊት ከ2005 እስከ 2011 በነበረው የሽግግር ሰዓት የነበሩ ነጋዴዎችም ደቡብ ሱዳን ምቹ የንግድ ሀገር መሆኗን ይመሰክራሉ። And even from Sudan, most of the Sudanese ባለሀብቶች ከተለያየ ሀገር ይመጣሉ። በተለይም ከምስራቅ አፍሪካ ሀገራት የኢትዮጵያን፣ ኤርትራውያን፣ ኡጋንዳውያን፣ ኬንያውያን፣ ከኮንጎ ዲሞክራቲክ ሪፐብሊክ እንዲሁም ከሱዳን ጭምር ይመጣሉ። ሱዳን አንድ ያለች በደቡብ ሱዳን ይነግዱ የነበሩ ሱዳናውያን ራሱ ደቡብ ሱዳን ከነጻነት በኋላ ጥለው አልወጡ። በአጠቃላይ የውጭ ጉዳይ ፖሊሲያችን ሁሉንም የሚጋብዝ ነው። My next question, Ambassador, to you is your new government. አምባሳደር ቀጣዩ ጥያቄ ስለ ደቡብ ሱዳን የመንግስት አወቃቀር ነው። ደቡብ ሱዳን በፕሬዝዳንታዊ ስርዓት የምትተዳደር ፌደራል ሀገር ናት። እስኪ ፌደራሊዝም ስርዓቱ ምን ላይ መሰረት ያደረገ እንደሆነ ቢያስረዱ። What kind of federalism we have? Is it based on ethnicity or what? Yeah, that is a good question. In South Sudan, we are not federal yet, but we are going towards federalism. But at the moment, we have states. We have a system that is to evolve power. ጥሩ ጥያቄ ነው። ደቡብ ሱዳን ፌደራላዊ ስርዓት ለመመስረት እየሰራች የምትገኝ ሀገር ናት።
እስካሁን ገና ፌዴራል ያልሆነችም። አሁን ላይ ክልሎች የተመሰረቱ ሲሆን እነዚህም ክልሎች ለህዝቡ ስልጣን የሚያሸጋግሩ ናቸው። በአሁኑ ሰዓት 32 ክልሎች አሉ። በቀድሞው ጊዜ አንድ ክልል ነበር። ከዛ ወደ 3 የተለያየ ክልል ተከፈለ። During the war, the government in Khartoum divided it into 10 states. So when we came after the agreement, we maintained the 10 states. The 10 states later on after the independence, in the SPLM, which is the ruling party, በጦርነት ጊዜ ደግሞ የሱዳን መንግስት ደቡብ ሱዳን በ10 ክልሎች ከፋፍሎ ነበር። ይህንንም ወደ ስምምነት በገባን ሰዓት እነዚህ 10 ክልሎች ተቀብለን ተግባራዊ አደረግን። ከነጻነት በኋላ የመሪው ፓርቲ SPLM ስራ አስኪያጅ የነበሩት ጆን ጋራንጋ የሚሉት ታዋቂ አባባል ነበር። ከተሞቹ ወደ ህዝብ እንወስዳለን እንጂ ህዝቡ ወደ ከተማ እንዲሰደድ አናደርግም ባሉት መሰረት እኛም ስልጣን ወደ ህዝቡ እንዲደርስ ለማድረግ ስንል ክልሎቹን አበዛናቸው። ለምሳሌ ያህል አንቺ ጋምቤላ ብትኖሪ ስራ ለማግኘት አዲስ አበባ መምጣት ሳያስፈልግሽ እዛው ጋምቤላ ትሰሪያለሽ። ምክንያቱም ስራዎች ሁሉ ወደ ሁሉም ክልል እናደርሳለን። የዛ ክልል ልማት እና እድገት ከዋና ከተማው እኩል በማድረግ ልክ እንደ አሜሪካ ለማድረግ ነው። Because you want to find a job in Addis Ababa, the jobs will be taken to you there. The development of that region or that state will be almost to the level, the way that the United States. In the United States, you can be in the United States, which has got 50 states. In these 50 states, if you're in Ohio, you don't need to go to Washington, D.C. in order to look for a job, because the jobs are provided to you in your own state. If you're living, for example, in California, you don't need to go to Washington, D.C. That was the vision that Dr. John Garang had, that taking the towns to the people, so that there is no need for people to come to the centers. This always causes the congestion, and you find nowadays that አንቺ ኦሃዮ ካውንሽ ለምንም ነገር ዋሽንግተን ዲሲ መሄድ አያስፈልግሽም ስራ ለማግኘት ቢሆን፣ ምክንያቱም ስራው እዛው በክልልሽ ይገኛል። ካሊፎርኒያም ብትሆኝ እንደዛው ነው። ይሄ ነበር የዶክተር ጆን ጋራንግ ህልም። If we keep the work or the opportunities, job opportunities are maintained in the capitals, then the people in the rural areas will be forced to come to the capital to look for jobs. But if you take the jobs to them, then there will no need for them to come here. So that is the philosophy that we are working on it. It is we are trying to make sure that the powers go nearer to the people. So now we have 32 states. Each state has got a governor. A governor has got his cabinet of ministers. In that also there is a legislature in the state which legislate the rules and the regulations and the constitution of the state. በዚህም አሁን 32 ክልሎች አሉ ሲሆኑ እያንዳንዱ ክልል የራሱ አስተዳደር አለው። ይህም አስተዳደር የራሱ ሚኒስትሮች ካቢኔ አለው። በተጨማሪም የራሱ ህግ አውጭ አለው። ህግ አስፈጻሚ፣ የፍትህ አካልና የፍትህ ስርዓት አካል እና ህገ መንግስት ያለው ሲሆን እናም እያንዳንዱ ክልላዊ መንግስት ተጠሪነቱ ለማዕከላዊ መንግስት ይሆናል። ማዕከላዊ መንግስቱ ብሔራዊ የህግ አውጭ አካል ይኖራል። የብሔራዊ ፖሊስም ይኖራል። በየትኛውም ክልል ህግ ያስከብራል። እንዲሁም የሀገሪቱ የጦር ኃይል በማዕከላዊ መንግስት ስር ይሆናል። የውጭ ጉዳዩም በማዕከላዊ መንግስት ስር የሚሆን ሲሆን ክልሎች የውጭ ጉዳይ ሊኖራቸው አይችልም። ገንዘብ እንዲሁ ተመሳሳይ መገበያያ ገንዘብ ይኖራል። We will have a central government or the national government for all of us, where each and every state will contribute into the center, where there is also a national legislative assembly, there is also for example the judiciary, and then there is for example the police, who are the police of South Sudan all. They can be transferred to any state. Of course the army are the national army. They can be anywhere. They can be. ስለዚህ በአጠቃላይ የዚህ የነገርኩሽ አይነት ፌዴራሊዝም ለመመስረት በመገንባት ላይ ነው። Some foreign affairs which any state will not have a foreign affairs. እንደተባለው አሁን መንግስቱ ራሱን ፌዴራል ብሎ ሰይሟል። የህዝቡን ስሜትና ስርዓቱ ላይ ያላቸውን አስተያየት እየገመገምን ነው። Federalism that we are looking at building on it, but up to now we have not yet made it as a federal. We are trying to work on it to see how people will like it,
and how people will say, no, we don't need it. But at the moment, we're working on that. Okay. So for the governance that will be leading those towns, the states. እነዚህ የክልል አስተዳደሮች ከማዕከላዊ መንግስት ነው የሚወከሉት ወይስ ከሚያስተዳድሩት ክልል ላይ የሚመረጡት? Will they come from their own state? They will be elected by their own people. Okay. There will be competition, not only governors, but we have commissioners, because each state may have a number of counties. So these counties will be governed by commissioners. Yeah, that's actually why I asked this question is, like in Ethiopia, when you come to Ethiopia, the federal system is ethnicity, so the governors. የደቡብ ሱዳን ክልሎች ስናወራ ደቡብ ሱዳን የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች የያዘች ሀገር ናት። እናም በባለፉት አመታት እስከ ቅርብ ጊዜ ድረስ የእርስ በርስ ጦርነት አሳልፋለች። እስኪ ስለሱ ጥቂት እንነጋገር። ምክንያቱም በቅርብ ስለተፈረመው የሰላም ስምምነት ከማውራታችን በፊት እሱን ትንሽ ብንዳስስና የእርስ በርስ ጦርነቱ የደቡብ ሱዳን እንደ ሀገር ያስከፈላት ዋጋ ምን ያህል ነው? Ethnic issue. We know South Sudan after independence gone through different civil war, we can call it. በተለይም አዲስ ሀገር ከመሆኑ አንፃር ብናየው ከፍተኛ ጉዳት አድርሷል እና እስኪ ስለ ጦርነቱ እንነጋገር። So let us start from the civil war. What did it cost South Sudan as a nation having this civil war, being the young nation? Yes. First of all, let me put something here. The states will not necessarily to be under one ethnic group. For example, the state where I come from, we are many ethnic groups forming that state. So the election of a governor, governors who candidates who want to contest to be governors can contest from all the ethnic groups, but the winner can come from another ethnic group. ስለ ጦርነቱ ስናወራ የእርስ በርስ ጦርነት ወይም ግጭት ከተጀመረ 5 ዓመት ሆነ። እንዳለመታደል ሆኖ ሀገሪቱ እንደተወለደች ገና አዲስ ሀገር እንደመሆኗና ለ2 ዓመት ብቻ እንደመቆየቷ ይህ ጦርነት ለደቡብ ሱዳን በጣም አውዳሚ ጦርነት ነበር። በህይወት፣ በንብረት፣ በልማት ሀገሪቷን ወደ ኋላ አስቀርቷታል። Crisis that lasted almost 5 years. It was very unfortunate that it happened at the earliest stage when the country was newly born in 2011. አስከፍሎናል። ቀላል ያልነበረ በጣም የሚያስቆጭ ብዙዎቹን የአፍሪካ ሀገራት ታሪክ ተመልክተሽ ከሆነ ነፃነታቸውን ካገኙ በኋላ እንደ ደቡብ ሱዳን አስከፊ የጦርነት ጊዜ አሳልፈዋል። Properties, it has caused us in terms of development, we went backwards almost 10 or more years of development. It was not an easy thing, and it is regrettable that it happened. But it happens. በናይጄሪያ የነበረው ቢያፍራ ለረጅም ዓመት ትልቁ ጦርነት ነበር። ይሄም ለምንድን ነው? አንድ ሀገር ለውጥ ሲያደርግ ሁሉም ሰው ስልጣን ለመያዝ ይፈልጋል። ይሄም ደቡብ ሱዳንን ብቻ ሳይሆን ብዙዎቹ የአፍሪካ ሀገራትን ዋጋ ያስከፍላል። Biafra went to war for a number of years. So it has become a norm mostly in Africa when a country is born simply because everybody wanted to take power. And this caused not only South Sudan, it has caused Africa in terms of everything. ትክክል። ቅድም አዲስ ሀገርን መምራት ምን አይነት ችግር ጋሬጣ አለው ብዬ ጠየቅኩት። ለዚህ ነው the cons of having a new nation, as I said in the history, was really not regrettable. Yes. But unfortunately that the new nation went to war by itself. ግን ያው አዲስ ሀገር መመስረት በራሱ ምንም ችግር የለውም። ግን አዲሱ ሀገር በራሱ ጦርነት ውስጥ መግባቱ ነው ችግሩ። እናም ይሄንን ጦርነት እንደ ትምህርት ወስደን ወደፊት መመልከት የተሻለ አማራጭ ነው። እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ2015 ስምምነት እዚህ አዲስ አበባ ላይ ተፈጽሞ ነበር። ያው ስምምነት ተፈጻሚ ሊሆን አልቻለም። ምክንያቱም በሰዓቱ የተቃዋሚ ፓርቲ መሪ ሪክ ማሻር ወደ ጁባ ሰራዊት ይዞ መግባት ትክክል አልነበረም። When the rebels went to Juba, it was a mistake from the beginning that the rebel leader Riek Machar was given a number of troops, almost 1,586 soldiers. He made a mistake
by even allowing Riek Machar to contest the types of weapons he should be taking to Juba. But we don't blame IGAD. We blame the other external factors. 1586 ወታደሮችን ይዞ እንዲገባ ኢጋድ ከፈለገው መሳሪያ አይነት ጋር የወሰነ ውሳኔ በሰዓቱ አግባብ አልነበረ። በዚህም ግን ኢጋድን አንወቅስ ሌሎች ውጫዊ የሆኑ አካሎች እንጂ ለምሳሌ ትራይካ ደቡብ ሱዳን ህዝብ እንዲሰቃይ አድርጓል። ምክንያቱም የኢጋድ አጀንዳ ሰላምን ማስፈን ነበር። ኢጋድ ግን አቅም ስላልነበረው ስፖንሰር የሚያደርገው በትራይካ ነበር። በዚህም የተነሳ ኢጋድ በተለያየ መልኩ የራሳቸውን አጀንዳ እንዲያራምዱ ያደርግ ነበር። ሁለቱ የሚያስኬዱት አጀንዳ ቀጥ ያለ በሂሳብ መቼም የማይገናኝ ሁለት የተለያዩ መንገድ ነበር። በአፍሪካ የሚደረጉ የስልጣን ሽግግርና ለውጦች በውጭ ኃይሎች የሚመራ መሆኑ ለውጥ የሚካሄድ ከሆነ በሀገሪቱ ህዝቦች በዲሞክራሲያዊ መንገድ የሚመራ መሆን አለበት። የህይወት ዋጋ የሚያስከፍልና ህዝቦች የሚሞቱበት መሆን የለበት። ህዝቦች በምርጫ የሚፈልጉትን የሚመርጡበትና ሀገር ሰላም የሚሆንበት ሊሆን ይገባል። በዚህም ችግር ምክንያት ደቡብ ሱዳን አስቸጋሪና አሳዛኝ ጉዞ ልትሄድ ትችላለች። አሁን ላይ የተካሄደው የሰላም ድርድርና የሰላም ስምምነት ሊከሰት የቻለውና እውቅና ሊሰጥ የሚገባው የኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ to the end without meeting, and that was what happened. Another line was IGAD, the other line was followed by Troika. Regime change in Africa should not be an issue that ዶክተር አብይ ስልጣን ሲይዝ ነው በዚህ አፍሪካ ቀንድ ክልል የሰላም ንፋስ መንፈስ የጀመረው። Regime change, if there is any, it should be done through the people of that country, through democratic means, so that we don't need to lose lives, so that people don't die. People have to contest elections peacefully. The winner takes it all, and the country remains peaceful. But that was not the case. የዶክተር አብይ ኤርትራ ጉብኝት ለብዙ ህዝቦች አስገራሚና እኔ በመጀመሪያው ጊዜ ጀምሮ እንደምናገረው ዶክተር አብይ ኢትዮጵያ ከኤርትራ ጋር ላላቸው ችግር ለመፍታት የውጭ ኃይል ለምሳሌ ትራይክል ለችግሩ መፍትሄ ለመስጠት ኃላፊነት ቢሰጥ የኤርትራና የኢትዮጵያ ችግር መቼም አይፈታም። ነገር ግን ዶክተር አብይ ራሱ ኃላፊነት ወስዶ ክልላችን ሰላም እንዲሆን ኤርትራ በመሄድ ባሳየ የሰላምና እርቅ ሂደት በክልሉ ብሎም በቀጠናው ያለውን የሰላም ሂደት ሊፋጠን ቻለ። ብዙ ጊዜ አንዳንዶቻችን እንደምንናገረው እኛ አፍሪካውያን ችግሮቻችንን ራሳችን መፍታት እንችላለን፣ ነገር ግን የአፍሪካ ችግሮች በአፍሪካውያን መፍትሄ መስጠት እያልን ያወራን ምንም ካላደረግን ምንም አይረዳንም። ነገር ግን የዶክተር አብይ ያደረገው የሆነ የአፍሪካን ችግር በአፍሪካውያን እንደሚፈቱ በተግባር አሳይቷል። ይህ የአፍሪካ ቀንድ ክልል ብቻ ሳይሆን በአጠቃላይ አፍሪካ ይህንን ምሳሌ በመውሰድ ሊሰሩ ይገባል። በስድስት ወር ውስጥ በዚህ የአፍሪካ ቀንድ ክልል ብዙ ለውጥ ተካሂዷል። Ethiopia and Eritrea, we have problem. Please, Treka, we want you to solve this problem. This problem would never be solved. It will never be solved. But when Abiy took it upon himself to make sure that our region here becomes peaceful, he went to Eritrea and it took people by surprise. Things started to change. And for some of us also, we say, you know, the Africans. ዶክተር አብይም በኢትዮጵያ በኤርትራ መካከል ያለው ችግር በመፍታት ጉዳዩ መቋጨቱንና በዚህ መሃል የተነሱ ግጭቶችን ማረጋጋቱ ከዚህም ሶማሊያን ጅቡቲና ኤርትራውያን ወደ አንድ የስምምነት መንገድ ማምጣቱ ትልቅ ነው። But what Dr. Abiy did, he demonstrated the African problem can really be solved by Africans. And not only that, this region, for me, I want the whole of Africa to take this example. Now, within 6 months, our region has changed. If you talk about war in this region, you will look like you may be out of this planet. በዚህ መካከል ደቡብ ሱዳን ተጠቅማለችና በአሁኑ ሰዓት ደቡብ ሱዳን ሰላም ሰፍኗል። ዶክተር አብይ ከመምጣቱ በፊት ትራይካ በአጎራባች ሀገር ያሉ የተለያዩ ተቃዋሚ ፓርቲዎችን ስፖንሰር በማድረግ ላይ ነበር። በየትኛውም ጎረቤት ሀገር ባለ 6 እና ባለ 5 ኮከብ ሆቴል ብትሄድ የምታገኙ የአማጽያንን አመራሮች ነው። እኛም የነዚህን ሰዎች ሂሳብ የሚከፍልላቸው ማን ነው ስንል የሚከፍለው ትራይካ ነው። በደቡብ ሱዳን ያለው ጦርነት እንዲቋረጥ ስለማይፈልጉ the opposition leaders of South Sudan throughout all the neighboring countries. So if you go to any 6 or 5-star hotel in the region,
አንቺ ለምሳሌ ባለመስኮከብ ሆቴል ተመችቶሽ ከኖርሽ ስታስቢ ለምን ብለሽ ነው የሰላም ስምምነቱን ትፈርሚያለሽ? It was a tracker paying them so that the war in South Sudan doesn't stop. If you are comfortable in a 5-star hotel, why do you want to sign peace? You are already in peace. You will not do that. You are already in peace. You just have to be selfless. That's right. But today, as we are having this interview, I want to assure you that people of South Sudan ምክንያቱም አንቺ ሙሉ በሙሉ ሰላምና ደህንነት አለሽ። አሁን ይህንን ቃለ መጠየቅ በመናደርግበት ሰዓት ልነግርሽ የምፈልገው ነገር ቢኖር የደቡብ ሱዳን ህዝቦች በጣም ደስተኛ ናቸው በአዲሱ የኢትዮጵያ አመራርና በዚህ ቃለ መጠይቅ ከመጀመሪያው ጀምሮ እንደነገርኩሽ በንጉስም ጊዜ ከዛም ከወታደራዊ መንግስት አሁን በኢህአዴግ መንግስት የደቡብ ሱዳን ሁሌም ቢሆን ከኢትዮጵያ እርዳታና መፍትሄ ሲያገኙ ኖረዋል። ስለዚህ አሁን ላይ ደቡብ ሱዳን ካለፈው ትምህርት በመውሰድ ሀገራችንና ህዝቦቿን ከጎረቤት ኢትዮጵያና ከሌሎችም አጎራባች ሀገሮች ጋር ጥሩ ግንኙነት መመስረት እንፈልጋለን እና ከዚህ በኋላ እኛ ለራሳችን ብቻ ሳይሆን ስለ ቀጠናው የልማት ትስስር ትኩረት ሰጥተን እንሰራለን። We have reached this level. አይሮፕላን ማረፊያ ግንባታ ወይም የባቡርና የነዳጅ መስመር ዝርጋታ በሀገራት መካከል እንዲገነባ እንሰራለን። To our people, the people of the two countries and the region as a whole. Now we don't need to talk only about us. Our region is going to be peaceful. We need to embark on other developmental projects such as roads. በዚህም ህዝብ ለህዝብ አንዱ ወደ ሌላው በቀላሉ እንዲዘዋወርና ደቡብ ሱዳን ስራ ካጣ ኢትዮጵያ ሄዶ እንዲሰራ ኢትዮጵያውም ደቡብ ሱዳን ሄዶ እንዲሰራ እንዲሁም ኤርትራ፣ ሶማሊያ፣ ጅቡቲ በቀላሉ ተዘዋውሮ እንዲሰሩ ክልላችን የተሻለ እንዲሆን ተባብረን መስራት አለብን። Confined in one area. If you don't find a job here, you go to South Sudan. If you don't find a job in South Sudan, go to Eritrea, go to Djibouti, go to Somalia. We need this region just really to be peaceful. And then we can enjoy it better. So the new partnership. አሁን በቅርብ የተፈረመው የስልጣን መጋራት ስምምነት በውስጡ ያካተታቸው ውሎችና ሁኔታዎች ምንድናቸው? የደቡብ ሱዳን መንግስትስ ይህን ስምምነት ተፈጻሚ ለማድረግ ምን ያህል ዝግጁ ነው? As I was explaining to you, when the peace talks became here very difficult, at that time, of course, the Ethiopian Prime Minister had resigned. ቅድም እንደነገርኩሽ የሰላም ድርድሩ እዚህ በኢትዮጵያ ሲካሄድ የነበረ በጣም አስቸጋሪ ነበር። በድርድሩ መሀል የኢትዮጵያ ጠቅላይ ሚኒስትር ስራ ለቀቁ። በተጨማሪም የመጀመሪያ የጋራ አካል ሀገራት የመሪዎች ስብሰባ እዚህ አዲስ አበባ በተደረገበት ሰዓት አዲሱ አመራር የሰላም ድርድሩ እዚሁ በነበረበት መልክ ከቀጠለ ምንም አይነት ለውጥ ሊመጣ እንደማይችል ተረዳ። ምክንያቱም የሰላም ድርድሩ ላይ የውጭ ሀገራት ጣልቃ ገብነት ድርድሩ ምንም መፍትሄ ላይ ሊደርስ አልቻለም። በዚህ ምክንያት ዶክተር አብይ የሱዳን መሪ የሆኑትን ኦማር አልባሽርን በመወከል የሰላም ድርድሩ ወደ ካርቱም እንዲዛወር አደረጉ። ይህም ድርድሩ ውሳኔ ላይ እስኪደርሱ ድረስ እዛው ያለማቋረጥ እንዲቀጥል ተደረገ። ለዚህም የሱዳን መንግስት ማመስገን እፈልጋለሁ። በጣም ብዙ ጥረት ስላደረጉ ሊመሰገኑ ይገባል። We also want to thank the Sudan government. The Sudan government took a lot of effort. There was no time frame. It was just people have to sit until they reach the final solution, which was indeed done. First of all, Dr. Abiy invited the rebel leader here together with our president, and the first face-to-face meeting took place here in the palace. That was the beginning. They knew done for the peace. Now when they ሁሉም ወደ ስምምነት እስኪመጡ ቀኑ ሙሉ ቁጭ ብለው ነው ስምምነት ላይ የደረሰው። እናም የመጀመሪያ ሂደት ዶክተር አብይ የአማጽያን መሪው ሪክ ማሻርን እና ፕሬዚዳንት ሳልቫኪርን እዚህ ቤተ መንግስታቸው ጠርተው በማናገር የተጀመረው። ከዛ በኋላ ወደ ካርቱም በመሄድ 3 ወር ከግማሽ የፈጀ ድርድር አድርገው ነው ወደ ስምምነት የደረሱት። አሁን የተደረሰ ስምምነት በምንም አይነት ሁኔታ ሁለት የጦር ሰራዊት ከደቡብ ሱዳን አይኖራም። በስምምነቱ 8 ወር የቅድመ ሽግግር ጊዜ ተሰጥቷል። We are given pre-transitional period, which will last for 8 months. This pre-transitional period, the rebel forces will remain where they are. They will be assembled, they will be screened, they will be trained. በመጨረሻም የሀገሪቱን የጦር ሰራዊት ይቀላቀላሉ። እናም በሁሉም ብሔራዊ ፖሊሲ ብሔራዊ ደህንነትና ጥበቃ ይሆናሉ።
ከተቀላቀሉ በኋላ የተሻሻለው የሽግግር መንግስት ይመሰረታል። ይህም የሽግግር መንግስት የአማጽያኑ መሪ ኤሪክ ማሻርን የመጀመሪያ ጠቅላይ ሚኒስትር በማድረግ ይሾማል። ከዛ ሌላኛውን ቡድን 5 ጠቅላይ ሚኒስትሮች ያጠቃልላል። እነዚህ 5 ጠቅላይ ሚኒስትሮች አብረው ለዲሞክራሲ የሚሰሩ ይሆናል። በተጨማሪ የሚኒስትሮች ምክር ቤት ይኖራል። ይህም የሚኒስትሮች ምክር ቤት 35 አባላት ይኖሩታል። ከነዚህም 35 ሚኒስትሮች መንግስት 20 ተወካዮች ይኖሩታል። አማጽያን 9 ተወካዮችና ሌሎች የፖለቲካ ፓርቲዎች ደግሞ 2 እና 3 ተወካዮች ይኖራቸዋል። Transitional revitalized government of South Sudan. This revitalized government of South Sudan will bring the former rebel leader Riek Machar to be the first vice president again. And then the other groups we are going to have እነዚህ በአጠቃላይ 35 አዲስ የሚኒስትሮች ምክር ቤት ይመሰረታሉ። በመቀጠል ከደቡብ ሱዳን 32 ክልሎች ውስጥ አማጽያኑ የ14 ክልሎች አስተዳደሮች ይኖራቸዋል። ሌሎቹ 2 ይወስዳሉ። ሁሉም ክልል እኩል አስተዳደር ይኖራል። In these 35 ministers, the government will have 20, Riek Machar will have 9, the other political parties will have 2, others will have 3, like what they call the South Sudan Political Alliance will have like 3, and then all the number of 35 will now be the new Council of Ministers. Okay. The rebels, Riek Machar will be given 14 governors out of 32. Other political parties ይህ የሽግግር መንግስት ከተቋቋመ በኋላ ለ30 ወራት በዚህ ሁኔታ ሀገሪቷን ያስተዳድራል። ከዛ በኋላ ጠቅላላ ምርጫ በሀገሪቱ ይካሄዳል። የምርጫ ቅስቀሳ ይኖራል። እንዲሁም በአንድ የፖለቲካ ፓርቲዎች መካከል ቅንጅት ሊፈጠር ይችላል። ምርጫው ታዛቢ ይኖራል። በዚህም ምርጫ የሚያሸንፈው አዲሱ መንግስት ይመሰርታል። ይህ የሚመሰረተው መንግስት የደቡብ ሱዳን ዲሞክራሲያዊ መንግስት ይሆናል። በዚህ መንግስት ምንም ክፍፍልና ቅንጅት አይኖርም። ስለዚህ በአጠቃላይ 38 ወራት ከዚህ ምርጫ በፊት ይኖራል። There will be general elections. The general elections will be contested, will be organized, will be contested, will be supervised until the final results will be out. The winners, because I'm sure there will be coalition of political parties. So this coalition of the political parties, the winning side will now form the new government, which will be a government of South Sudan without any other collusions. The losing parties will have to sit down and prepare for the other coming term of elections. So this is 30 months plus this 8 months now that we are in constitute the number of 38 months. The pre-transitional period, 8 months, is the preparation of the forces to make them into one national army. Then the 30 months of the government formed with the 5 vice presidents, 35 ministers, 32 governors, and commissioners. The transitional legislative assembly will have 550 members. The government, the group that we are in as a government, we will have 332 members. Riek Machar will have 128 members. Another group will have like 50 until all the transitional legislative assembly will form to 550. So that is how this government is going to look like. After 8 months. ይህንን ሽግግር ሰላማዊና ምቹ ለማድረግ የትጥቅ ማስፈታትና መልሶ ማቋቋም መቼ ይካሄዳል? ከተካሄደስ ማን ያካሂደዋል? Yes. This is the demobilization and the disarmament is now what is supposed to be taking place now. ትጥቅ ማስፈታትና ሂደቱ አሁን የሚጀምር ሂደት ነው። And then screening them
Because you know when people አማጺያን ሰራዊቱን ከመቀላቀላቸው በፊት ትጥቅ ይፈታሉ እና ማጣራት ይደረግባቸዋል። ይህን የምናደርገው ለምንድነው? ብዙ ጊዜ ጦርነት ሲካሄድ ለታዋቂነት የሚገቡት አንዳንዶቹ በእድሜም በሰውነትም ብቁ ያልሆኑ ይኖራሉ። በተጨማሪም ፍላጎት የሌላቸው አሉ። ስለዚህ ይህንን እናመዛዝናለን። this demobilization and this disarmament will take place within these 8 months. ይህንን ለመስራት ኃላፊነት የወሰደው አካል ማን ነው? This one we according to the agreement ኃላፊነት የወሰደው አካል የአፍሪካ ህብረት፣ የጎረቤት ሀገሮችና የተባበሩት መንግስታት ናቸው። በዚህ ኃላፊነት ውስጥ የተካተቱት the UN itself is involved to finish this process. Yes.